Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan i japa pe kita ringan, mulihi kita jumpa i bas renungen PJ Cinta minggu enda. Sope lenga kita ngaloken kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan i bas wari enda. Atanka kami mulihi ngorati kerna katandu, erpalasken bahan perpulungen jabu-jabu kami. Tuhan si nampati kami, lako ngangkai kata enda, bage pe lako ndalankenca i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. I bas gelar Tuhan kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, renungen PJ Cinta i bas wari enda ibuat i bas Padan si Mbaru, Kolose 1 ayat 3 seh ayat 8, bagenda katana. Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Yesus Kristus, sabap enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus, janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sabap lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu, janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kam. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu. Seh jenda pengogenta. Kekelengen Tuhan, temanta wari enda pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga. Kekelengen Tuhan, manusia bisa bertahan hidup beberapa hari tanpa makanan, bisa bertahan hidup beberapa hari tanpa minum, tapi manusia tidak bisa bertahan hidup sedetik pun tanpa memiliki pengharapan. Pengharapan jadi gegeh, jadi jangkar i tengah-tengah kegeluhenta. Terkhusus i bas situasi kegeluhen si mekatep melala kal i je perbebe ntah pe goncangen-goncangen. Enda me si isingetken Rasul Paulus man perpulungen i Kolose erpalasken bahan PJJ-nta wari enda. Surat enda itulis si ningetken dua hal penting. Emkap si pertama, surat si itulis Rasul Paulus nuriken kerna sada keriahen. Keriahen erkiteken ibegi Rasul Paulus uga kecibal kegeluhen perpulungen i Kolose si tetap nggeluh i bas kiniteken, janah kiniteken e teridah i bas uga ia nehken kekelengenna. E maka Rasul Paulus ngataken i bas suratna, ngataken bujur kami man Dibata i bas toto kerna kai si ibegi kami i bas kecibal perpulungen i Kolose. Meriah kal ukur Rasul Paulus i bas ia ndengkehken kerna keadaan perpulungen si tetap setia erkiniteken bage pe nehken keleng ate. Tapi i bas keriahen e, ada juga sedikit kekuatiran si ikejapken Rasul Paulus Seh makana pe i bas suratna iturikenna kerna persinget uga perpulungen e tetap nggeluh i bas pengajaren si benar. Erkiteken lit pengajaren-pengajaren si papak, si paksa si e turah i bas perpulungen e, si ngataken bahwa keselamaten e rehna i bas kuasa, bage pe gegeh i bas awang-awang. E maka kerina manusia arus patuh nandangi aturen-aturen peradaten, bage pe aturen-aturen kerna sunat si jadi dalan keselamaten manusia. Tentu pengajaren enda la sentudu tentang uga kerna lias ate Dibata. Pengajaren enda pengajaren si la payo. E maka Rasul Paulus ngataken i bas ayat 5 seh ayat 6, mulihi ningetken man perpulungen Kolose bahwa keselamatan itu datangnya daripada Tuhan. Janah atan kita ngaloken keselamaten e pe erkiteken lias ate Dibata, labo erkiteken usahanta sebagai manusia, labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken lias ate Dibata si ngatanken kita lako ngaloken keselamaten si enggo isikapken Dibata man banta sekalak-sekalak. Kebaikan, kekelengen si icidahken kita i tengah-tengah kegeluhenta adalah perbuatan-perbuatan yang menyertai kehidupan orang percaya, tapi bukan jalan untuk mendapatkan keselamatan. E makana bicara lit pe usaha ntah pe pengajaren-pengajaren si papak yang mungkin mulai memikirkan secara logika bahwa keselamatan itu datangnya dari usaha manusia. E maka Rasul Paulus ngataken, ula bene pengarapenta. Ula kita nggit iombang-ambingken. E maka tentu situasi enda pe erbahanca tetap turah ukur Rasul Paulus lako mpegegehi perpulungen e la terjeng saja i bas surat, tapi pe iturikenna i bas bahan PJJ-nta wari enda. Rasul Paulus tetap ertoto nandangi perpulungen i Kolose. Tiga hari besar gerejawinta, Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Paskah, e me rangkaian peristiwa si nuduhken perdalanen Tuhan Yesus si dem kiniseran hanya untuk menggenapi misi keselamatan. Tentu tiga hari besar enda menjadi bukti bagi kita, karena banyak saksi yang melihat bahwa keselamatan yang dijanjikan, yang dinubuatkan oleh para nabi, tidak hanya sebatas janji belaka, tetapi sudah digenapi. Dan penggenapan itulah si jadi gegeh man banta, gelahna tetap ukurta lako nggeluh erkiniteken i tengah-tengah kiniseran-kiniseran kegeluhenta. Aminna pe melala ka nge pengajaren-pengajaren si guak, si ersura-sura ncedai kinitekenta. Tapi siingetlah bahwa Dibata enggo mereken keselamaten e man banta. Janah keleng ate Dibata e me si erbahanca Dia megegeh lako nggenapi keselamaten e, aminna pe arus ndalani erbage-bage kiniseran. E maka tetaplah ukurta i bas kita ncidahken kegeluhen erkiniteken man Tuhan. Kalak si erkiniteken tetap erpengarapen i bas sekugapana pe kecibal kegeluhenna. Dan orang yang berpengharapan tetap berusaha lako nehken kekelengen alu dem ukur si mehuli. Hidup kita tidak hanya dijamin hanya di dunia ini saja, tetapi keselamatan si sikapken Yesus e jadi pengarapen man banta, bahwa Tuhan juga sudah menjamin keselamatenta setelah kita akan meninggalkan dunia ini. Setia i bas erkiniteken. Tuhan si masu-masu, si mpengasup kita guna dalanken kata enda. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas wari enda, paksa enda, enggo ialoken kami kerna katandu. Si ningetken man kami uga belinna keleng atendu, seh maka erbage-bage kiniseran igengkenndu guna menggenapi keselamatan yang menjadi harapan bagi kami semua orang yang percaya. Gegeh si rehna i bas Kam nari, Tuhan, jadi gegeh kami, seh maka setia kami tetap lako ndalani geluh kami, seh makana pe atan pagi kami ngaloken keselamaten e. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin.